Дала нагахь санна стаганна нийсо лахь, нийса кхетам цунна лахь, нийса гар лахь, нийса хазар лахь, ислам динах нийса кхетар лахь, нийса неӀ цунна бовзийтахь, цунна хуур ма ду. Дукха болу нах ислам динах дӀабирзина хилар. Дукха болу нах букъ тоьхна хилар ислам динна. Хьо таханлерчу дийнахь хьажал хьо. Мел нах бу нийса некъа тӀехь, мел нах бу галбевлла. Хи санна нах бу шорта ширк деш. Цхьа тоба ю хьажий кхойкхуш, хьажий вирдехь. Важа тоба ю Ӏовдий вирдехь. Важа тоба ю ТӀатӀий вирдехь. Вуьйш бу муртадаш бевлла. Иштта кхидӀа. Иза ша дерриге а тилавалар ду иза. Суннатаца догӀуш цхьа хӀума дац, Къуръанца догӀуш цхьа а хӀума дац. Цу кепара дукхахберш тилабелла бу, галбевлла бу. وارتدوا على أدبارهم, цу кепара шайн динах бухабевлира уьш. Бакъаш тоьхна дӀабахара уьш. فجازوا عن المحجة, тӀехбевлира уьш. وانقلبوا عن صحيح الحجة, бакъдолу бух болчух керчира уьш.